Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ shawˉ naˆ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ taˍ le awˬ lawn tcuh htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍiˉnaˆ chi awˬ shiˍ awˬ nu yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ chi yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Kaˍiˉnaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ leh, Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Kaˍiˉnaˆ ve taˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve le. Awˬ lawn chi ve yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yaꞈ shawˉ naˆ teˇ pawˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ awˬ hpu sha ngaˬ teˇ g'aˇ le hk'oˆ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ nawˬ to nyi ma cawˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw, ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo caˬ shi hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Cawˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chi a ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ, chi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve kanˉ teˇ ma hpehꞈ ve. Oˇ hk'e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ taˍ ve awˬ lawn tawˇ hkawˇ le, nawˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ti kuiˬ hk'a kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ htaꞈ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a tanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo g'a yuˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a keu piˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ taˍ leh, to nuˇ to shaˆ htaꞈ taˍ leh, le teˇ ceuˬ le le awˬ lawˉ pui tawˆ la ve, daꞈ jaˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ suhˉ sehˆ ve awˬ ceuˬ le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ caˇ sheˍ htaˇ le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ sheˍ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ teˇ hpaˍ le, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'a hpehꞈ ve le. G'uiˬsha chaw daꞈ ve, kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˉ htaꞈ ceh tiˉ keunˍ daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve teˇ htaˇ awˬ suhˉ ceh tiˉ tanˇ puiˉ tuˬ loˍ ve awˬ lawn le, G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, le chi G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, chi chi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˇ law, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te tcuh laˇ taˍ ve kanˉ teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi chi hk'e ngaˬ hui le, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve G'uiˬsha te tcuh laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ le, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ lawn, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 40 leh 4, ka naˉ ehˉ 29 taˍ leh 30. Awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve tanˇ tuˬ leh k'awꞈ te hk'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, paw hkuˇ hui ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon hk'a dehꞈ fuiˍ teh taˍ ve mawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ hui ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ htaꞈ tanˇ laˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hkaoˍmonˇ te ve teˇ pawˆ le le awˉ lawˉ peu ve hkaoˍmonˇ teˇ diˬ paw hkuˇ hui htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve awˬ bon yawˇ hui ve yehˬ k'a hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ a ma g'a te le k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh g'a tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve paw hkuˇ Tanˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ keunˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ awˬ pon g'a tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve. K'o naˍ baꞈ teˇ chi ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chehˇ ve chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ g'a tanˇ ve. Peuˬ leh tanˇ taˍ ve caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi a shu awˬ pon le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve paw hkuˇ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ce. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai peuˬ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te tcuh laˇ le k'oˆ k'o, tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te k'oˆ k'o G'uiˬsha chi le, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le g'a caˇ g'a dawˬ a ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve g'a ve awˬ bon teˇ ceuˬ le chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ chaw le G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ ve, naˍ baꞈ teˇ teh piˇ ve, chi aˬ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh laˇ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ heꞈ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, aˬ ma htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha yuˬ veu laˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ shiˍ awˬ nu leh to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ le le le, ceˇ paˍ caˍ ma teˇ ceuˬ le le, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ le le, awˬ suhˉ sehˆ ve daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon na yuˬ ve awˬ hk'aw lo obedience le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, le G'uiˬsha chaw le yawˇ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ ve a shaꞈ kuiˬ lo hk'aw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ le G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo le, the man after my heart le, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve chaw tehꞈ le, Daˍviˆ jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ awˬ meh chi hk'e te meh piˇ taˍ. Aˬ ma pa taw yawˇ ve a shaꞈ hk'aw lo chiˇ mvuh ve le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, chiˇ mvuh ve htaꞈ le dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ le, bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ uiˍ puiˉ ve, awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve htaꞈ le maˇ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chi hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ puiˉ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve leh le, aˬ u ti k'oˆ ve le awˬ suhˉ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ lawn leh, teˇ chi pun teˇ pun awˬ lawn maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun te ve leh le, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ lawˉ pui cawˬ la ve awˬ shiˍ awˬ nu leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve chi hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ taˍ leh awˬ suhˉ le awˬ lawˉ pui paw la ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve chi ve chi hk'e, ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon g'a ve yoˬ. Maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a. Chi te gaˇ kaꞈ maˇ te gaˇ kaꞈ nawˬ nawˬ aꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ gaˇ kaꞈ maˇ tanˇ piˇ gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui htaꞈ te k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ ba hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ yuˬ tiꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ yuˬ tiꞈ, ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve, te k'o nawˬ awˬ bon g'a ve yoˬ, maˇ te k'o nawˬ awˬ bon maˇ g'a. Chi hk'e caweh hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh le to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ le daꞈ jaˇ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve chi hk'e ngaˬ hui te kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ te k'o awˬ bon maˇ g'a, te k'o awˬ bon g'a. Te ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ mehˍ le. Chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun chi chi hk'e chi htaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. 10 pun teˇ pun chi awˬ hk'e maˇ te maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 le, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui 10 pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ hk'aw yuˬ veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, cawˬ la cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. 10 pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ geh yuˬ veu laˇ tehꞈ k'oˆ ve meh G'uiˬsha chi le. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi teˇ hk'a gaˬ la k'o, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, 10 pun teˇ pun htaꞈ, 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkeu ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ga la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw 10 pun teˇ pun te maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun lehˬ ngaˬ hui maˇ caˇ kuiˬ ve G'uiˬsha ve hpu, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, hkeu ve htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ te g'a piˇ. 10 pun teˇ pun ceh te ve pa taw nawˬ haˍ g'awˇ k'ai ve maˇ cawˬ. 10 pun teˇ pun te leh te-a leh nawˬ meuꞈ suh ve maˇ cawˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh 10 pun teˇ pun awˬ hk'aw lo maˇ te gaˇ neˬ ngaˬ yehˇ maˇ lawꞈ neˬ k'oˆ leh tawˆ la ve dawˇ hk'aˇ ve teˇ maˬ chi, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ neˇ haiˬ chi g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ 10 pun teˇ pun htaꞈ maˇ te tuˬ awˬ pon nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve nyi ma ca cawˬ la piˇ lawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi ve teˇ maˬ, maˇ te gaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ tawˆ la piˇ lawˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun lehˬ ngaˬ hui maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ u tiˇ teˇ g'uiˬ le, awˬ nu awˬ suhˉ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ le, awˬ k'awˉ pui paw la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui te g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ bon g'a jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ lo k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve, tawˇ paˉ k'o nawˬ vaꞈ ma peuˬ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo paw la ve vaꞈ yehˉ daꞈ jaˇ teˇ hkeh leuˆ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo nawˬ ve vaꞈ ma peuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve le, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw uiˍ la maˇ la daꞈ la leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui taˇ piˇ luˬ piˇ ve le, ngaˬ hui awˉ lawˉ pui tawˆ la ve mawˇ htaꞈ taˇ piˇ luˬ piˇ ve chi leh ngaˬ hui G'uiˬsha, ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve teˇ kaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te k'o nawˬ awˬ bon maˇ g'a ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Le te k'o nawˬ awˬ bon g'a ve ceh hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ 10 pun teˇ pun law k'o chi hk'e maˇ heˆ. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve hkeu ve htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ maˇ te gaˇ tehꞈ dawˇ laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ dawˇ nawˇ lo neˇ haiˬ leh nawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ nawˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui a suhˍ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ peu daꞈ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ geh g'aw na gaˇ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 2 taˍ leh le 4 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ leh, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ a ma pa taw G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ nu ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yawˇ htaꞈ Aˍbeˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ lehˬ yawˇ hawˉ pa hpehꞈ leh, Kaˍiˉnaˆ lehˬ muiˬ caˇ pa hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ Kaˍiˉnaˆ lehˬ yawˇ muiˬ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ htawˇ, yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ paw la ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ yawˇ le, Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi teˇ maˬ chi uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a ve teˇ maˬ chi a ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ awˉ lawˉ nyi nyi shaˍ. Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ chaw, teˇ nyi htaˇ Kaˍiˉnaˆ lehˬ yawˇ muiˬ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ muiˬ g'a taˍ ve le, kanˉ te leh muiˬ caˇ leh g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo yuˬ laˬ ve yoˬ ce. Kaˍiˉnaˆ chi awˬ shiˍ awˬ nu, muiˬ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu ceh yuˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ lehˬ yawˇ muiˬ g'a taˍ ve Awˉ lawˉ pui tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo yuˬ la ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ a. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve, awˬ suhˉ le awˉ lawˉ pui tawˆ la ve awˬ shiˍ tehꞈ maˇ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbeˍlaˆ ve taˇ to htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ pui paw la ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ la leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ pui paw la ve yawˬ ehˉ, awˬ suhˉ suhˉ ve, aˬ suhˉ htaˇ Kaˍiˉnaˆ chaw awˬ suhˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ a le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ suhˉ maˇ heˆ ve lehˬ te chaꞈ ve yoˬ le. Yawˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve le. Awˬ suhˉ maˇ heˆ ve lehˬ te chaꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ suhˉ ve yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ yuˬ law k'o, Aˍbeˍlaˆ yuˬ law k'o, awˉ lawˉ pui paw la ve awˬ suhˉ suhˉ ve daꞈ jaˇ ve teˇ hkeh htaꞈ leuˆ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi hk'aˇ lo ngaˬ hui aˬ ma awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, le, awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve kaꞈ awˬ suhˉ g'a taˇ ve, to nuˇ to shaˆ taˇ ve kaꞈ awˬ suhˉ g'a taˇ ve, awˬ suhˉ suhˉ ve htaꞈ le dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ awˬ suhˉ suhˉ ve htaꞈ keu daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pi htaꞈ keu daꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˉ htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pi htaꞈ ca tiˉ G'uiˬsha htaꞈ taˇ k'o, G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve taˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ taˇ kaꞈ awˬ suhˉ sheˍ htaˇ awˉ lawˉ pui ve awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le, le ngaˬ hui geh lo cawˬ ve vaꞈ g'aˆ to nuˇ to shaˆ htaꞈ taˍ leh, le teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve le, saiˍ kehˬ loꞈ hk'eu teˇ g'uiˬ htaꞈ taˍ leh, loꞈ teˇ g'uiˬ htaꞈ taˍ leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui taˇ piˇ a yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te piˇ a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, le G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ piˇ a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, le awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui te piˇ ve awˬ k'o leuˉ leh G'uiˬsha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh, nawˬ ve kanˉ hk'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh G'uiˬsha Aˍbeˍlaˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le Kaˍiˉnaˆ yawˇ hkawehˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˉ suhˉ ve htaꞈ yuˬ leh taˇ piˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma hk'aw lo cawˇ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo juˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chaꞈ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 30 leh 31 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ k'ai leh oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ hk'aw lo loꞈ-e. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˇ jaw sheˍ ve le, piˇ laꞈ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ nawˬ sheh veu laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'ai leh le, piˇ laꞈ ehˉ teˇ hkeh hpeh teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, oˇ ve htaꞈ sheh veu laˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ciˇ a leh le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo juˇ loꞈ la ve awˬ lawn, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mui jaw ve piˇ laꞈ ehˉ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e te bvuhꞈ ve, awˬ suhˉ hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mui jaw sheˍ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ taˆ jaw sheˍ ve, teꞈ tsuhˇ mawˇ kaꞈ maˇ taˆ caˇ jaw sheˍ ve le, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve awˬ suhˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leuˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ ehˉ 57 leh 60 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh ve teˇ htaˇ, yawˇ tuˍ ve tuˍ hpfuh oˇ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tuˍ jaw ve awˬ suhˉ suhˉ ve tuˍ hpfuh hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh k'oˆ taˍ ve. K'o haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ suhˉ htaꞈ dawˇ cawˇ ve le, awˬ piˍ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, awˬ suhˉ htaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ awˬ suhˉ htaꞈ keu daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ taˍ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve teˇ htaˇ, awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui taˇ piˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ a yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te a yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a k'ehꞈ baˬ taˍ ve, tzuhˬ suˆ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ, kaw shuˍ ve maˇ la beh naˍ mvuhꞈ juˇ ve, haˉ chaw te ve le, shaˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le, maˇ daꞈ ve neˇ haiˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ g'a tawꞈ baˬ ve, a shaꞈ awˬ suhˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ htaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ suhˉ maˇ gu pa ceh ceh, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ pi ceh hpehꞈ chehˇ ceh ceh G'uiˬsha htaꞈ ca tanˇ piˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo juˇ loꞈ la ve htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ gu pa G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ suhˉ htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ suhˉ htaꞈ keu daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, chiˇ tanˇ piˇ teˇ ceuˬ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ pon tanˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ pon te ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˉ suhˉ ve te leh chiˇ aꞈ leh chiˇ tanˇ piˇ teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ suhˉ awˬ ca ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ yanˇ le hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon jaˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a k'o teˇ geh k'awꞈ maˇ taˇ. Teˇ yanˇ le hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Bye bye.